ҫӳремелле, такине пусмалла, шӳрпине пӗҫермелле, пӳрт-ҫуртне пуҫтармалла. Ай-ай, каласа пӗтерме те ҫук. Эпир тата паян килти утта капана хӑвасшӑн. Эсир йышлӑн ҫав. Пӗри ӑна тӑвать, тепри кӑна тӑвать. Пулчӗ те. Апат ҫиме ларсан пирӗн апачӗ те хӑвӑрт пӗтет. Вӑл та пур. Вӑхӑтра кашӑкна тытмасан выҫӑ тӑрса юлма пултарать. Ҫапах та пӗртӑвансем ҫуккишӗн питӗ кулянатӑп. Пурте пурӑннӑ пулсан эпир те ҫиччӗн пулаттӑмӑр, пӗтернӗ вӗсене Ҫӗпӗр ҫӗрӗ. Атте ҫавӑнпа ӗнтӗ хуйха чӑтаймасӑр ҫавӑнтах выртса юлнӑ. Анне ҫавӑнпа ӗнтӗ пуянлӑха кураймасть. Пуҫ пулсан ҫӳҫ шӑтать тет. Анюк, сана та кӗҫех качча каять теҫҫӗ. Эп вара сан тусу пулсан та нимӗн те пӗлместӗп. Сӳпӗлтетеҫҫӗ ӗнтӗ. Кашнин ҫӑварне тутӑрпа хуплаймӑн. Эп каям-ха. Анюк, кӗҫӗр урама тухатӑн-и? Юлашки вӑйӑ каҫӗ. Ах, чӑн савни кӑвак куҫ. Петровецсен пӗтрӗҫ вара ҫуллахи вӑйӑ каҫӗсем. Мӗнле пулать унта? Анюк, ну тухсам ӗнтӗ. Сансӑр пирӗн вӑйӑ та илемлӗ мар. Каларӑм та ӗнтӗ. Тепӗр тесен чӑнах та. Ытла та вӑхӑчӗ хӑвӑрт иртет-ҫке-ха. Утӑ ӗҫӗ вӗҫленсен тырри пиҫсе ҫитет. Ӑҫта унта вӑйӑ ҫинчен шухӑшлама? Сан пек ӗҫченсен паллах. Эс пирӗн ҫӗрле те уйӑх ҫутипе те вырать теҫҫӗ те. Кӑна тата кам каларӗ-ха? Ӑҫтан шутласа кӑлартӑн-ха эс кӑна? Хӑй. Председатель Алексей Егорыч. Хӑҫан? Халь тырӑ вырма вӑхӑт ҫитмен вӗт-ха. Пӗлтӗр пӗтӗм халӑх умӗнче эх, ҫав Анюк пек ӗҫченсем колхозра нумай пулсан, ӗҫ мӗнле кал-кал каймалла? Ҫамрӑк пулсан та ыйхи ӑҫта-ши? Хӑш вӑхӑтра каҫалӑх хӗррине ҫитсе тӑнӑ-ши? Кӑчӑртаттарать кӑна тет. Уй хуралҫисене сыхлама тухнӑ тет вӑл ун чухне. Эс вара мӗн, сисместӗн те-им? Мӗн? Вӑл сан ҫине кӑмӑллӑн пӑхнине. Тем, сисмен. Эп ун ҫине пӑхма та вӑтанатӑп. Иртсе кайнӑ чухне те аран сывлӑх сунатӑп. Анюк, хӑть те мӗн кала, ку тем тесен те ахаль мар. Ҫук, ку темшӗн мар. Эпӗ ача чухне Анна аппасен пахчинчи улмуҫҫи ҫине хӑпарса кайнӑччӗ. Пысӑкраххисем анчӗҫ, эпӗ вара наянмастӑп, кӗпе арки туратран ҫакланнӑ. Ҫав вӑхӑтра темӗнле вӑйлӑ алӑсем мана йывӑҫ ҫинчен йӑтса антарчӗҫ. Пӑхатӑп та, Алексей Егорович хӑй кулать. Ну, камсен пулатӑн-ха эс тет. Эпӗ вара нимӗн те чӗнейместӗп. Ҫавӑнтанпа эп унран питӗ хытӑ вӑтанатӑп. Вӑл мана темӗнле юмахри паттӑр пек туйӑнать. Вӑл утса пынӑ чухне тӗнче те кисреннӗн туйӑнать. Ахальтен каламан ӗнтӗ юман йӑхӗ тесе. Ашшӗне те юман паттӑр тени тет-та-ха. Шӑпӑр! Мӗн? Хӑй кунталла килет. Вӗренет ҫын Тантӑшна мӗн пулчӗ? Ӑҫталла чуптарчӗ? А, манран тарчи? Ҫук. Сӑра вӗретме шыв йӑтмалла тет. Чим-ха, Урине, вара сӑрине те Анюк хӑех вӗретет-и? Амӑшӗ чирлекелет вӗт-ха. Ҫапла. Натали инке юлашки вӑхӑтра самай хавшарӗ. Хавшарӗ ҫав. Ай, сӑран пӑхса тӑратӑн. Атя чуптар тантӑшна пулӑшма. Иксӗр ӗҫлетӗр те хӑвӑртрах пӗтеретӗр, каран канма та ӗлкӗретӗр. Эп халех! Ҫук-ха, мӗн-ха? Мӗн? Ман сирӗнтен ыйтмалли пурччӗ. Те ыйтсан лайӑх ӗнтӗ, те ыйтмасан. Атя, ыйт пӗре пуҫларӑм пулсан. Мӗн? Мӗн-ха? Мӗн? Эп мар-ха, ҫынсем калаҫаҫҫӗ. Вара мӗн калаҫаҫҫӗ-ха ҫынсем? Эсир Питравра авланать теҫҫӗ. А евчи вара урине пулать теҫҫӗ. Ҫапла-и? Мӗскер? Ҫук-и? Эпӗ-и? Эсӗр мӗн манран яланах ҫапла кулатӑр? Эп сире ялти пӗр-пӗр сӳпӗлти карчӑк пекех туйӑнатӑп пулмалла. Урине, чим-ха, урине, урине. Ним ҫукран кӳрентертӗм хӗре. Ҫавӑрттарас сӑмаха айккипе Анюк ҫинчен ыйтса пӗлес. Эх, Анюкӗ шутлать пуль, ҫав ҫула ҫитсе те хӗрпе калаҫма пӗлмест тесе. Алюш! Ара, кампа калаҫан ара эс? Таврара никам та пурӑнмасть-ҫке. Шартах сиктернӗ эс мана. Эс вара кун пек ӑҫталла каятӑн та? шырама тухрӑм-ха. Ара, ӑсла сивӗнет, ҫӗпре ямалла, ҫӗпре ҫук. Ҫав, мӗн, Наталин вулаканччӗ те, ҫав та кайса килем-ха терӗм те. Анне! Анюксем патне-и? Урӑххисенчен ыйтаймастӑн те халӗ. Ҫынсем калӗ, амӑшӗ ывӑлне валли хӗр шырамалӑх теҫҫӗ те. Калаҫчӑр, калаҫчӑр. Тахҫанах калаҫма вӑхӑт ҫитнӗ вара. Аю! Итле-ха, атя-ха, ҫав Анюка качча илетпӗр-э? Мӗнле чипер хӗр вӗт-ха вӑл, ӗҫчен, вӑр-вар, таврара та ҫук ун пекки. Скересӗ, атя-ха кунта калаҫар мар ун ҫинчен. Калаҫар мар, калаҫар мар, тата таҫта калаҫмалла ӗнтӗ. Килес ҫиме те ҫывӑрма кӑна пыратӑн. Таҫта калаҫмалла мар, сан яланах вӑхӑт ҫук. Итле-ха, ывӑлӑм, ҫакӑн пек сӑн-питпе, кӗлеткепе ҫак тарана ҫитиччен хусах пурнатӑн та-ха эс. Ах, Турра! Хамӑнах пулӑшмалла ӗнтӗ. Ара, итле-ха, ывӑлӑм. Хальлӗхе ман вӑй-хӑват ҫитет вара сана пулӑшма. Вӑй-хӑват ҫитет. Сӑрине чылай турӑм, тӑвансене чӗнетпӗр. Ара, пурне те пухатпӑр та. Ҫак пек туса ирттерер-ха ҫак мӑн ӗҫе, э? Анне, калаҫса та курман та. Калаҫ. Калаҫ. Хӑтана, намӑса ӑҫта Эй, сан пек каччӑна та тиркесен вара ялта калаҫаҫ тет-ха унта. Ҫак лекҫей вӑрчӑна кам кайса ырӑ турӗ-ши тесе калаҫҫӗ тет. Кам калать тет вара? Ялти хӗрсем калаҫаҫҫӗ тет. Калаҫҫӗ-ха ывӑлӑм, мӗншӗн-ха сан пурнӑҫна такам палламан туман ҫынпа ҫыхӑнтарас, темле ҫын тӗлне ҫакланӑн, темле арӑм леке. Эй, сирӗнпе ватти ҫук та ватти ҫук тенӗ пек нимӗн те пӗлместӗр те, ӑнланмастӑр та эсир нимӗн те. Хӗр ӳссе ҫитӗ. Сана авланма вӑхӑт. Ку тӗрӗс-ха, тӗрӗс, анне, тӗрӗс. Ну, анне тӗрӗс маррине калани вара сана хӑҫан та пулин? Мӗн-ха, анне? Мӗн? Вӑт Антунпа Анюк пӗр-пӗрне килӗштереҫҫӗ тенине илтнӗ. Антун он пурпӗр пускил каччи, вӗсен хушшине кӗни аван мар. Хӗр чух хӗрех авланманнин алла. Сурӑм мухинче тытмалла та вӑрламалла та кӗмелле. Кам маларах, ҫавӑн пулать ӗҫӗ те пӗтнӗ. Анне, темле ҫынла мар пулать-ха, председатель хӗр вӑрлать тейӗҫ тата. Пиртен тухнӑ йӑла мар вӗт ӗнтӗ. Мӗн ӗлӗк авалтан пыракан йӑла? Вас-вас пулать. Акантун хуларан учитлӑ пулса ӗҫлеме килет тет яла вӗренсе пӗтерсе. Кая юлсан каю шӑтать. Эх, анне, санпа васкаса вакка сикнӗ пӗри-ха эпир, а? Ну, юрать, атя. Ун пирки кайран килте калаҫатпӑр, юрать? Юрать, юрать. Кунта мар. Калаҫатпӑр, калаҫатпӑр. Анне, кунта мар. Юрать, кунта мар. Килте калаҫатпӑр, юрать. Анне! Мӗн тата? Эс Анюксем патӗнче кун пирки пӗр сӑмахтан та прокурать-и? Э, калаҫап пива. Вот. Чё? Калаҫмасть. Атя, пуль, пуль. Нет, креп. Кӗрсе апат ҫи. Е вара унта Хытӑр апачӗ ӑшаланӑ чӑкӑтпа ҫӑмарта хатӗрлесе хунӑччӗ. Анне! Уя сирӗнсене вара хӗр ача, тем, ҫи, уйран нӳхреп ҫинче ҫанта. Турри кӑна пулӑштӑрччӗ мана. Турри кӑна пулӑштӑрччӗ. Вара малтанах Наталипе калаҫса пӑхмалла. Наталипе! Ара, хӗрӗ амӑшне хирӗҫ каяс ҫук. Ах, темскер шӑм-шак пек ҫӑмӑлланса кайрӗ-ха. Кайса, кайса пӗрре Наталине тӗпӗртеттерем-ха. Натали! Натали тете! Килте ҫак Хӗрсем! Чиперккесем, ан васкӑр-ха. Сире паян шыраса кӑшкӑртӑм. Салам. Мӗне выртатӑр? Салам. Эсир пире шырарӑр-и? Сире. Ял ҫинчен вуҫех маннӑ хула каччине мӗн тума кирлӗ пултӑмӑр-ши вара эпир, Анюк? Калама пултараймастӑп. Вот, мӗне калас. Тинех вӗренсе пӗтертӗм. Практика экзаменсем. Халь ӗнтӗ кӗҫех хамӑр ялта ачасене вӗрентме тытӑнатӑп. Практика, экзамен. Ку сӑмахсене каласан ман чӗлхе те хушӑнса ларать. Халь ӗнтӗ эсир пысӑк, вӗреннӗ ҫын Антон Петрович. Мӗскер эсир хӗрсе? Мӗскер эсир? Антон Петрович та Антон Петрович. Эпӗ сирӗншӗн Антун. Мӗн? Сире хӑналанма Ну, хӗрсем, сире тӗл пулнӑ ятпала мӗн тутлине илсе ҫитерес калӑр. Пире нимӗн те кирлӗ мар. Ан чӑрманӑр тархасшӑн. Мӗнле нимӗн те кирлӗ мар, Анюк, мӗн вӑтанса тӑратӑн ара эс? Хура, хӗрсене пухура хӑналасси вӑл мӗн ӗмӗрхи йӑла. Антун Петрович, эпир тутлӑ ҫиме юрататпӑр. Лантӑха. Канихвет, пӗремӗк, Пӗремӗк тейӗ. шушка, клендер. Ҫавсене, тутлисене. Ну, ну матур, вырӑнне. Вот, мӗн шутлаҫ ана калать. Апла пулсассӑн, апла пулсан эсир хирсем ак ҫакӑнтах тӑрӑр, юрать-и? Ниҫта та кайса ҫухалӑр. Юрать? Юрать. Эпӗ халех. Эпӗ хӑвӑр. Ниҫтан каяр. Хӗрсем! Хӗрсем, эсӗ мӗн пухура мар, мӗн уйрӑлса ҫӳретӗр? Эпир ача ҫитрӗмӗр-ха, ниҫталла та пӑрӑнса ҫӳремерӗмӗр. Ара, чӑнах сывӑнсӑр, атьӑр-ха пӗрле пухӑнар та ҫынран кая юлар мар. Анюк, а? Хамӑрне пуҫтар-и? Пуҫтар пуль, пуҫта-и? Ҫирхерипе утсан каҫпа та кӗрет чалшарӗ. Ай-яй-яй, хӗрӗ вараларӗ. Хӗр вӑрларӗҫ! Ӑҫта вӑл аслашшӗ пурте? Хӗр вӑрларӗҫ! Мӗнле Рома? Антун, А? Анюка вӑрларӗҫ. Кама вӑрларӗҫ? Анюка вӑрларӗҫ. Мӗнле вӑрларӗҫ? Тихо, тихо. Ай-яй-яй, туйдавар. Пӗр-пӗрне юратӑр, пехил сире. Кинӗм Анюк, чӗлхӳ-ҫӑвару пыл пек пылак, ҫу пек ҫемҫе пултӑр. Пурнас ӗмӗрӗр услам ҫупа сӗрнӗ пек ӑнса пытӑр. Пехил. Ывӑлӑм Алюш, кинӗм Анюк, тӳрӗ пурӑнӑр, пӗр-пӗрне юратӑр, ваттисене сума сӑвӑр. Килти хыпара ял ҫине илсе ан тухӑр, ялти хыпара киле илсе ан кӗрӗр. Ҫӑкӑрлӑ-тӑварлӑ, ачаллӑ-пӑчаллӑ, выльӑх-чӗрлӗхлӗ пулӑр, ачамсем, пехил сире. Пехил манран. Килнӗ тӑванӑрсене йӗркеллӗ кӗтсе илсе йӗркеллӗ пӑхса ярӑр. Килнӗ ҫынна ҫӑкӑр-тӑвар сӗнме ан манӑр. Хӑвӑра ытлашши мӑнна ан хурӑр. Урӑх нимӗн калама та пӗлместӗп ӗнтӗ. Пехил сире, ачамсем! Пехил сире манран, ачамсем! Хыҫҫӑн тухса пырасра ҫине шӑпӑртатса хӑр пирӗн пата пырсассӑн ачашлакана пуҫу хӗрхенекен аҫу ҫук. Чӗрки, чӗрки, пиҫени, чӗрки вӑрӑм пулатчӗ, анӑҫалла пулатчӗ. Ой, кинем, ой, кинем, ӗмӗр вӑрӑм пулатчӗ, тата сана мӗн кирлӗ? Ой-яй-яй-яй-яй, тата сана мӗн кирлӗ? Шип, шип, шикая, шикая та мӗн кирлӗ? Шика шӗппе шикирлӗ, ик шалчама мӗн кирлӗ? Пукане пек хӗр кирлӗ, ҫавна илсе килтӗмӗр. Ҫанталӑкӗ епле хитре паян. Сывлӑшӗ тата сывласа тӑранма ҫук. Сывлӑмӗ ахах мерченӗн йӑлтӑртатса выртать. Анне мана ача чухне хӗр-упраҫсен пичӗсене ирхи сулӑмпа ҫумалла тетчӗ. Варя хитре пулас тесе пахчана тухаттӑмччӗ те ирхи сулӑмпа ҫӑваттӑмччӗ питӗме. Халӗ пӗлетӗп, мӗншӗн эсӗ ҫав тери чипер пулнине. Анюк, эсӗ хӑв манна хакнерчен. Эс килнӗренпе пӗтӗм ҫурт ҫуталса кайрӗ. Мӗн вӑл, мӗн вӑл ҫурт, пӗтӗм пурнӑҫ, пӗтӗм тӗнче ҫуталчӗ, Анюк. Алеш, эсӗ те маншӑн чи хаклӑ ҫын пулса тӑтӑн. Малтан эпӗ санран именеттӗмччӗ те, хӑраттӑмччӗ те кӑштах. А мӗн вара эп ҫав тери хӑрушӑ ҫын-им? Ҫук, ҫук, савнӑ мӑшӑрӑм. Санра темӗнле юмахри вӑй тапса тӑнӑ туйӑнать. Мӗнле эс мана качча илме шут тытнӑ? Ялта чаплӑ хӗрсем нумайччӗ вӗт. Мӗнлерех ӑмсанса пӑхатчӗҫ вӗсем сан ҫине? А? Анют, эп сансӑр пуҫне урӑх никама та асӑрхаман. Пӗтӗм чунра та пӗр эсӗ ҫеҫ пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен пӑхса ӳстернӗ вӗт-ха эпӗ сана, чунӑмҫӑм. Чӑнах та, тепӗр чухне урампа утса пыратпӑр та ҫынсем пирӗн ҫине ҫаврӑнса пӑхса юлаҫҫӗ. Те ӑмсанса, те кӗвӗҫсе. Ҫав Турикасси Софи Натали хӗрӗ телейлӗ пулчӗ вара тесе калать тет. Вӑл сана качча тухасшӑн пулнӑ тет-и? Чӑнах-и? Анюк, атя ҫынсем ҫине ҫитер мар, юрать-и? Хамӑр телей ҫинчен шухӑшла. Анюк, ярас. Чӑнах та, телейлӗ эпӗ. Шел, анне савӑнса пурӑнаймарӗ. Мӗн виличченех, ну, хӗрӗм, халь эсӗ шанчӑклӑ алӑра. Вилнӗшӗн пӗртте кулянмастӑп терӗ. Шел паллах, чӑнах та питӗ лайӑх ҫынччӗ. Ҫӑвӑнса пӗрех хутӗнче каяс. Атя. Ара, ир-ҫке-ха. Хӗвелӗ те анчах тухрӗ. Атя, ярса пар, ярса пар. Симе шӳле. О, Алюк! Алюш, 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 Алюш. Ҫынсем курма пултараҫҫӗ. Курчӗ, килчӗ. Алюш. Эп кӗҫӗр тӗлӗкре аннене куртӑм. Вӑл мана питӗ хӳхӗм батист тутӑр парнелерӗ. Пирӗн хӗрача пулать пулмалла. Мӗнле хӗрача? Аннӳ эс йынӑшмастни? Эсӗ вара мӗн, сисмерӗн те-иҫ? Пӑянам вара сиснӗ. Кин, эс начарлана пуҫларӑн, апат тиркеме пуҫларӑн тет пахальтен мар. Эх, Танюк! Эх, ну савӑнтартӑн та эсӗ мана! Малтан, малтан ывӑл парнелерӗн. Халь вара хӗрача пулсассӑн. Митюша, Митюша, мӗнлерех савӑнчӗ Танюк! Шукраха, шукра ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Илчӗр, пурте илчӗр, пурте курччӑр, пурте пӗлчӗр. Эп хам та пӗччен ҫитӗн те пирӗн вара пӳрт тулли санпа ача-пӑча пултӑр, ҫапла-и? Турри кӑна пулӑштӑрччӗ ӗнтӗ, турри кӑна. Ҫапла, турри кӑна пулӑштӑрччӗ. Эх, Анюк. Алексей Егорович, Халӗ кӑна районтан шӑнкӑравларӗҫ. Сире пӗр тӑхтамасӑрах кантура пыма хушрӗҫ.